Tzolok sa' li Santil Hu. Li xchamob'resinkil li qatzolb'al sa' li Santil Hu. Jo'ka'in naqak'ab'a'i li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Ut jo'kan at was wiitz'in, moko aajel ta ru naq laa'at junaq aj nimal ru aj nawonel chirix li raatin li Qaawa' Dios re xchamob'resinkil laa nawom chi sa' li Santil Hu. Ut chiru li kutan a'in yooqin chixwotzb'al 2-oxib' wi' chik li chaab'il na'leb' re chanru xchamob'resinkil tz'aqal laa tzolb'al chi sa' li raatin li Qaawa' Dios. Li xb'een a'an Tijok. Tijok a'an tz'aqal jun xnimal ru k'anjelob'aal, maawa' ka'ajwi' a'an, chi jo'ka'an tz'aqal naq laa'o nokoo'aatinak rik'in li Qaawa' Dios, ut a'an nakooxchaq'b'e rik'in li raatin. Nawb'il tz'aqal naq li tijok aajel tz'aqal ru re xtzolb'al xsa' li raatin li Qaawa' Dios. Qanawaq naq sa' li hoonal naq naqatzol li raatin li Qaawa' Dios moko wanko ta qajunes. Wi naqab'oq li Santil Musiq'ej re naq a'an toorochb'eni ut tooxk'ut, ut naqatz'eqtaana chixjunil li ink'a' us sa' li hoonal a'an, ma nakanaw? Li maa'us aj winq na'elelik. Jo'kan utan naq maajunwa chatzolaq laa Santil Hu wi ink'a' xb'eenwa nakattijok ut nakapatz' nakatz'aama li xtenq' li Santil Musiq'ej. Xb'aan naq ka'ajwi' a'an naruhan chi tenq'ank qe chi xtawb'al ru ut xyalb'al xsahil li jo'k'ihal li naqatzol chiru li hoonal a'an. Ut jo'k'ihal li ch'a'aj naq naqil, moko ch'a'ajaq ta chik. Li xkab'il na'leb' nakatruhan chi xyaab'asinkil xsa' li Santil Hu ut xtz'iib'ankil eb' li kok' k'a'uxl li q'axal aajeleb' ru chi sa'eb' li raqal li yookat chi xyaab'asinkil. Xb'aan naq li xtz'iib'ankil li yooko chi xtzolb'al nakooxtenq'a chi na'leb'ak chirix li jun raqal li yooko chi xtzolb'al. Nakooru xk'eeb'al reetal chixjunil li k'a'ru naxye, nakooru xtawb'al ru ut naab'al chik xkomon. Li tz'iib'ak nakoxtenq'a ajwi' naq chixjunileb' li k'a'uxl li maare yal hirho'keb' ut ink'a' naqataw ru, nakoru chik chixtusb'aleb' ru, ut chi jo'kan sa chik xtawb'al ru li k'a'ru naraj naxye. A'b'anan moko nakana ta ka'ajwi' aran, li k'a'ru yooko chirilb'al, xtzolb'al, xtawb'al ru, naru ajwi' nasuq'i jo' jun b'aanuhom, malaj xyu'aminkil li aatin a'an li xqataw sa' li Santil Hu. Ab'an wank jun chik li k'aru naxb'aanu, nakooxtenq'a chiru chixjunil li kutan xjultikankil li b'arwan xqatz'iib'a. K'a'ut? Xb'aan naq sa' xtz'iib'ankil li qak'a'uxleb'aal li qulul yo chi xk'eeb'al sa' ajl li k'aru yooko chi xtz'iib'ankil. Ab'an maare nakatru chi xyaab'asinkil chi kaw xyaab' laakux li junjunq chi raqal li yookat chi xtzolb'al. A'in ajwi' nakatxtenq'a chi rab'inkil li k'aru yookat chi xyeeb'al ut chi xxokb'al sa' laach'ool. Ut eb' li raqal a'in neke'suq'i jo' jun li tij xb'aan naq laak'a'uxleb'aal nakatxnach'ob'resi ajwi' chiru li Qaawa' Yos chanchan tawi' naq yookat chi tijok chiru. Li roxil li na'leb', wotz. Jo'kan at was wiitz'in, nakatru chixseraq'inkil ut xwotzb'al re junaq chik li b'arwan li xatzol malaj jo'k'ihal li xataw ru sa' laa tzolb'al chiru li kutan a'an. A'in tatxtenq'a naq taakanaaq chi k'uulanb'il sa' laa k'a'uxl ut yookat ajwi' chixtenq'ankil jun chik li poyanam chixtawb'al ajwi' ru li raatin li Qaawa' Dios. Ab'anan, nakatru ajwi' xsik'b'al junaq reheb' li hu li moko q'axal najt ta roqeb'. Qayehaq sa' li Santil Hu wankeb' naab'aleb' li hu li kok'eb' roq moko k'iheb' ta li capítulos chisa'. Ut aran nakatru xtikib'ankil li xtzolb'al li Santil Hu. Ab'anan, mat-aalinak, matxik sa' junpaat. B'aanu b'an a'in chi timil timil, tz'il ut na'leb'an chirix li junjunq raqal li yookat chi xtzolb'al. Tijon re naq li Santil Musiq'ej a'an li taab'eresinq re laak'a'uxleb'aal chi xtawb'al ru chixjunil li b'arwan yookat chi xyaab'asinkil. Naru ajwi' nakasik' junaq li ch'ina raqal malaj junaq li versículo chisa' li capítulo li yookat chi xtzolb'al wi najt tz'aqal roq junaq li capítulo. Nakatru ajwi' xtz'iib'ankil li jun raqal a'in re naq tatna'leb'aq ajwi' chirix ut chi jo'kan taataw wi' chik ru chi chaab'il. Ut jun chik, nakatru ajwi' chi xyaab'asinkil a' yaal jarub' sutaq junaq li versículo wi ink'a' xataw ru xb'eenwa. B'aanu chi timil timil, xb'aan naq a'in naraj naq wanq naab'alaq laakuyum. Nakatru ajwi' xjuch'b'aleb' li raqal malaj eb' li aatin li q'axal aajeleb' ru li naxye sa' li capítulo a'an. Malaj tz'iib'a ajwi' eb' li k'aru li naraj neke'xye eb' li versículo a'an. Tijon jun sutaq wi' chik chiru li Qaawa' Dios chirixeb' eb' li k'a'uxl malaj eb' li na'leb' a'an re naq tatruuq chixtawb'al ru. Ut re ajwi' naq tatxtenq'a chixkawub'resinkil ru laa wanjik rik'in li Dios. K'oxla ajwi', ani raj aj ik'in nakawaj xwotzb'al li k'aru xatzol chiru li kutan a'in? Rajlal naq eb' li ralal xk'ajol li Qaawa' Dios yookeb' chi k'iik sa' li rusilal li Qaawa', yooqeb' ajwi' chi k'iik sa' li xna'leb'eb', sa' li xk'a'uxeb' re xtawb'al ru li raatin, te'xtaw ru xninqaleb' ru yaal chi sa' li yookeb' chi xtzolb'al. Jo'kan naq xe'xb'aanu ajwi' chaq eb' li neke'taaqenk re li Qaawa' Dios najter ut toj a'an ajwi' li nakooru chi xb'aanunkil anaqwan laa'o. Jo'kan naq wi nakawaj xchamob'resinkil wi' chik laanawom chi sa' li raatin li Qaawa' Dios, naru nakatikib' xtzolb'al xsa' laa Santil Hu anaqwan ajwi'. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni toj sa' jun chik li qak'anjel.